Masimbonge, Masimbonge, Save me, save me, save me, oh Lord, from this terrible world. Save me, save me, save me, save me, oh Lord, from this terrible world. Save me,
Simbonge TV show bazophila abantu tsatsing la ka sheku re ka mona ka vale sehlopheng se bitswang Everton Legends re ka mona ka Everton hantle ka motseng o bitswang Everton sehlopha ke Everton Legends re tlo dula le bona ke tlo phura le shetla re je le komo le ketapele ya sehlopha sena ke sehlopha se setle wa se bona ke sehlopha sa batho ba baholo sena ba otlela se fela ke batho ba se fela mmedumela le kae me wa le kae ntate a re teng ke kopa o dumedise South Africa mane o ba jwetse wena o mang o etsang sehlopheng sena sa Everton Legends. Dumelang baahi ba South Africa ke sehlopha sa Everton Legend re tswa Everton mo Everton Legend ke cheledi ya Everton sehlopha senana ke sehlopha sa batho ba baholo ha qadile mmino wa rona khale re tsoseletsa batho ba baholo go ba tlo join sehlopha sa rona. Okay mme go njetse jelo ka le cheledi ya tseba le teng le etsa dikopano neng hona le dikopano le sebetsa jwang le sebetsa le na le committee kapa le na le sebetsa le batho ba ka ntle ba motseng hona mona le sebetsa jwang on tate mo sehlopheng sa Everton Legend re na le committee ntate re sebetsa le yona. Okay. Re ska rang kana go ntse re bua holo re ke o fa pina tsa bona tse pedi Everton Legends ke batla o fa bona ba re sa fa panong ke boha ke o fe bona ba re ke se ke utlwile si fa pa no
amuhele nna Teboho Masimini lenaneo ke Masimbonge TV show bazophila abantu mona ho 1KZN TV ntse ke na le ketapele ya sehlopha sena sa Everton Legends ke itse ke sehlopha sa hona mona Gauteng ka Everton ke sehlopha se setle ka mogoma ka tsang ke kala ho bona sehlopha se setle ha kana kana ke batho ba baholo fela ha ona tshukudiso mo ke ha ona tshukudiso mona ke batho ba baholo fela ke na le mme mona mme dumela Le kae ntate? ha mona ke le kae Teng. ke bone ka go bina 10 Amen. yo wa ba ngopotsa mme wa ka Amen. amen amen o go jwetsa South Africa ke ena o go ba jwetse hore mme ke mangwe tsang sehlopeng se Amen. Ke a le dumedisa babui mo hae a buang ke Seipati Motshwari wa sehlopha sa Everton Legend nna ke nna mongodi wa Everton Legend. okay o kwena ngolang ha ba se tsamaya kwena ngolang mabitso a batho Amen. okay a go njetse diphephetso tse o kopana le tsona jalo ka secretary fela hore o kopana le mathata a jwang jalo ka o sehlopha se le setle ha kana kana mara hona le mathata ona teng o kopana le a jwang wena Amen. Mathata re kopana le ona ntate ke a mangata haholo mara ka lebaka la hore ntho engwe le engwe re kopa ho ntate Modimo ka thapelo re qale pele re mo tsebise tsona ka thapelo ha ona sehlopha sefe kapa sefe se leng hore a sena bothata empa ka hare ho leeto le kae kapa kae o tlameha o fete ka hara tsietsi ya tsela then ko hona o tla thola tse ntle ka morao yes mathata ona a mangata a o bomme teng amen mara pele re ke mo re yang ka hore re tshepetse ntate Modimo njetse wena ha o tla fihla sehlopheng se sa Everton Legends o fihlile jwang and o fihlile neng sehlopheng amen ha ke tla fihla sehlopheng se ntate ke ka ba le motse tharo jwale sehlopha sena re stay ke motho a ratang mmino haholo nna ha ke na experience ya choir ke ne ke binela kereke ka lebaka la hore bana ba ntate Modimo itsantse ba kopana ba re ka nnete re tlo qala sehlopha sena e leng Everton Legend ka re ke tlo iphumana ka hare ho sona ho le boima ho le thata ke itjwetsa hore re tlo ntshetsa mmuso wa Modimo ho ise pele amen re ke ba fe dipina tse pedi tsa lona ke batla o fa Everton Legends a ba re ho wena ha le mpona ko fe bona ba re bodibeng jwa mahlomong amen Alimpona kilimona kikatumoya moya
Morena ki moya Morena ki usabelete Katu moya moya Ipele mo ki tamaya Ulata ya babangata Impana yanzama isanki Jesu
amuhele wena mohi wa Masimbonge TV show bazophila abantu ntse ke na le sehlopha mona ke itse wena ke Everton Legends ke sehlopha sa ka mona ka Everton ka Gauteng khutla thwaro ya lekwa ke na le ketapele ke na le mme mona le ntate mona mme dumela le kae mme wa a ko fe South Africa hore lebitso la hao fela o mang lebitso la hao thank you mme wa ka ntate wena a ke dumedise bamamedi le babuhi ba lenaneo lenana ya bua mona ke Ndade Mokoena modulasetulo wa Everton Legends. a re le bue ntate wa ka mme ke a tseba o motshwara matlotlo o treasure ke mathata mo ka ba ha o reka sketanyana se se tsamini sketanyana ha o thwe kwena o rekile ke tšhelete ya stock a ko njwetse mathata o kopanang le ona okay okay And le bonyane bo re nang le bona re rata hore setjhaba sa rona batho ba ba phile ka sona le mmino wa rona o lo hodisa bana ba tlang ka mora rona a re le bua mme wa ka mpa njwetse he jalo ka o le matshwara matlotlo le etsa jwang tšhelete e kena jwang mona ho Everton Legends ke eng la contributor le nne le ntshe di 50 ranta le sebetsa jwang lona Ndade rona ska re le Everton Legends re na lo etsa di-show okay re na lo imaketa ke yona ha re etsa mokotla wa rona wa tjhelete okay se mokotla wa rona eh ha ke a leboha mme wa ka ntate Ndade ha ke bue go dumedise hape ntate. Amen, amen, Eh, amen. motelele ka seemo man. Ai no ke nna. Ha ke rate ha ke mpela batho ba tella ka ke mokhutswane nna ba Amen. le kae Yes, ka twa ra le bua ntate. ha monate ko wena Yes. chairman stopper se Ke nna modulasetulo. ko wena modula Ke nna modulasetulo. ke a leboha ntate Thank wa you, ntate wa ka. sehlopha sena ho thusina le dilemo tse tharo empa ke motho a la latele dihlopha tsena tsa Clap and Tap empa it feels like e ka re kgale se le teng sehlopha sena se mahlong a batho o kgona jwang le kgona jwang e le Everton Legends hore le tsebahale ka pele ka potlako le tsebahala ka potlako ka bogomong o makatsang Ya nneteng fela sehlopha sa rona se na le dilemo tse tharo but our aim and objective ya sehlopha ne re batla ho ipona re le pele bana ho thula ho sheba nako e se le kgutshwane re phelang ene ke ntho e ne re e etsa kgale ra dula fatshe ra ikopanya ra re kopaneng re be ntho e le nngwe ke re tsweletse nthwena pele objective ya rona ke ho phedisa batho ha o tla ka sehlopha o tlo bina o phile o kele hae re batle ntho tse ngata so ka ho re le ra itsa fela ka re tlamehile re mathe nako a e saleng so le nna ke le bua modimo ka lemo tse tharo ke mo kgone ho fitlhella teng mara ka tshwarisana a se ho fitlhella mo o di one ha le tshwarisane di dumellana di buisana hantle sehlopha se tla pele ene ka mehla le matsatsi la re bula sehlopha re a rapela re kopa ntate modimo mathata ona teng re a wa lokisa re le sehlopha re utlwane ka sehlopha wa lokisa fete mona ke ke ra re mathata hae a teng sehlopheng ya maholo mara re a wa lokisa jwalo ka collective COVID-19 man se wa sena se re shapile a bohloko ha o kgone hore re kopane ha re kgone hore re kopane re ikwetlise re le dihlopha ho thata fela ka June ka di 16 tsa June ke ne ke itse ke tlotloa mo ke dulang ke lo shebella Everton Legends ne na le mokete ho etsaetseng o ko jwetse South Africa ho etsaetseng ya nneteng we had to repostpone ka last minute based on the president a qeta wa address regulation so be re no jwalo re le ka baetapele ha re le ka example bophelo ba batho bo tla pele it's not about money ke bophelo ba batho empa ke le bua le dikgwere tlamehile re binne le tsone le tsa understand hore ha re postpone show ya rona but ntse tlo tswella re di 8 August re tlo tswella pele show rona se continue but re tla mamela fela gore president hore na o bona maemo a naha e be le maemo a right ha le maemo a le right tla nne re tswelle pele so le rona kgothaletsa setjhaba sa rona sa South Africa hore ha re etseng bonnete hore we follow the regulations tsa president re a sanitize re kenya di mask o ya lefung if it's important ha is important e bile le hae so re latele molao wa South Africa a re leboe ntate Ndade le utlwile Everton Legends ke batho ba mamelang mo president ha ra ho kwalwe ba kwala maphelo a batho a tlile pele ke nnete ntate Ndade ke batla gore fe dipina tse pedi tsa sehlopha sena sa hao Everton Legends ke sehlopha sa lona se sehlopha sa hao a ke ke sa sehlopha sa lona ke batla o ba fe pina tsa bona tse pedi fela kapa o batla nna ke o kgethele tsona ke kgetha tse pedi fela masibulele le ndime mnyako amen ke tse wena mohi wa Masimbonge TV Masibu lele buye
wena mmuhi wa Masimbonge TV show bazophila abantu ke ile ka tjho ka re re bapala dihlopha kaofela re bapala dihlopha tse nyane re bapala dihlopha tse kgolo re bapala dihlopha tse tsebahalang le tse sa tsebahaleng empa re kenya manala haholo dihlopheng tsena tse wena o sa di tsebeng wena mmuhi wa Masimbonge TV show ke itse tsatsing la kasheko ne re na le Everton Legends ke sehlopha sa ka mona ka Everton ke sehlopha se setle ka nnete batho ba ikopantse bo ausi ba baholo ba abuti ba baholo ba ikopantse ba tlo fa clap and tap e monate eo o itluleng tsatsing la kasheko nako ya rona e se fedile ka nnete se fedile ha re kopane hape sonta se latelang hora ha ile ya botshelela beke le beke ngwanaka dula fela jwalo o dula o shebella Masimbonge TV show Choko